Adda dagiti tao nga ti pagarok da dagiti aramidan da ket naimbag. Ngayon amuda nga isuket basol. Ta iti basol alilawon na tayo. Awagan tayo ti dakes tinaimbag ket tinaimbag iti dakes. Isu nga no saan tayo nga ma-discern no anya tinaimbag ken no anya ti dakes dayta iten kabsat ket panangal lilaw ti basol. Ken makita tayo pa nga ti basol ket aggapu iti dakes at arigagay wenno las. Kaduan na nga agar-aramid ti basol ket aggapu iti naimbubukudan da dakes at arigagay. Isu nga ti maysa nga tao no tarigagay na ti bawak nang umaduk kwarta na ay ket ti aramiden na agaramid dayta iti dakes. Agaramid ti basol. Takasta iti basol. Dakes at arigagay. Ken iti maudi nga makita tayo nga no kasano nga may ladawan ti basol ket universal. Adda ti basol ti tunggal tao. Takuna ti Biblia Roma 3:10 adda anay surat awan tinalinteg uray maysa. Uray pa iti Roma 3:23. Ta isuda amin nagbasol da ket agkurang da iti dayag ti Dios. Isu nga makita tayo nga ti basol ket agrairar dayta. Saan lang nga dito'y Pilipinas. Universal, tintero alubong. Ket talaga nga natnag iti basol. Ken naglagipen tayo nga ti basol ket personal. Bukod tayo a basol. Saan nga mabalin nga gaputa inaramid ni tatang mo nakabasol ka. Dito ka personal nga aramid dito basol. Ayun nakabsat ko. Isu nga makita tayo nga ti Biblia iladawan na nga ti basol ket na sekreto unay, ikagumaan na nga ilimeng, iti dakes nga aramid, ti basol ket manangal lilaw, ayate nakabsat ko. Pagbalinin na nga di naimbag, o pagbalinin na nga di dakes ke naimbag, di naimbag ke dakes. Isu nga makita tayo pa nga ti basol ket aggapo manipud ti dakes at arigagay, nga ti basol ket nainlubungan wenno universal ken ti basol ket maysa nga aramid a personal. Ket no adalon day ti Biblia nakamamak ti resulta ti basol. Ti basol ket isu daytoy isina na tayo iti panakikadwa tayo iti Dios. Una na ti Isaiah chapter 59 verse 1 and 2. Niya po Diyos ket inlimeng na dagiti rupa na kada tayo naisina tayo iti Diyos gapu iti basol. Taniya po Diyos ket nasantuan nalinteg. Ngem ti basol dinadael na dayta nga na diket kumanga relasyon tayo kiniya po Diyos. Ti basol isu ti na magsina kada tayo kiniya po Diyos. Isu nga no mapansin tayo, apeng adda tayo diti rabaw ti daga, kaniya po Diyos nga daw dayawon tayo, adda iti jay langit. Talaga nga, naisina tayo, kiniya po Diyos, gapu iti basol. Ket iti basol, saan nalang nga insina na tayo iti Diyos. No diket, ti basol, mangyagpay tinakamamak adusa. Dadtuma nga tattao ita, ipagarukda nga o garamid dati basol, nang nangruna na awan ti makaammo, nalimod,
ay sa awan ti dusa nga umay kadakwada. Ngam laglagi pa yung detoy, gayem kabsat ko. Nga ti basol, ada tinakamamak adusa. Nga agur uray ken ka. No da tayo ket saan nga agbabawi. Ada iti agur uray nga patay. Kadagitoy nga agar aramid iti basol. Ada dusa nga agur uray. Taamin tayo ket sumango iti pangukuman iti Diyos. Dadto awan buteng da nga agaramid iti basol. Ngem laglagi pa yung kabsat ko. Nga ti basol addanto ti agur uray nga dusa no saan tayo nga agbabawi. Ket laglagi pun tayo nga ti basol saan tayo nga matawid. Kas pangarigan ada ti maysa na bartek nga driver. Iti maysa a kotse. Ket nakadangran isuna ti basit nga ubing. Nadalap na dumpar na ti maysa nga ubing. Ti driver isu ti guilty iti basol. Ngem ti basit nga ubing agsagaba gaput ti panagaramid ti basol ti driver. Ngem ti basit nga ubing saan nga nagbaso. Kastamot ayata nakapsat ko. We only inherit the consequences of another person's sin. Iso nga, laglagipin tayo, nga adda iti, babaan ti tulong niya po Diyos, agmabalin tayo ti agbyag analintay. No, niya po tayo ng Jesus, agtaeng ti panagbyag tayo. Niya po Jesus, iso na laeng, iti makabalin amang waya-waya kada tayo. Manipod iti daytoy panaka tagabo tayo ti basol. When ti kadakkelan a problema ti tao ket basol, ngem awang met ti sabali a solusyon ti basol no dilaen ni Apo tayo ng Jesus. No ipateg tayo ti basol, mayadayo tayo iti Diyos. Ngem no guraen tayo ti basol, umas asideg tayo, umas asideg kini Apo Diyos. Katawan ti sabali nga makatulong kada tayo tapno mawaya-wayaan tayo iti panagaramid ti basol no dilaan ni Apo tayo ng Jesus. Isu nga iti daytoy nga aldaw gayem ken kabsat ko. Idyan tayo kumati basol. Guraen tayo ti basol. Tat ti basol ket adda iti nakamamak adusa nga agururay kadagiti saan nagbabawi. Ngem no mariknam ayaten nga kabsat ko itang aldaw ano man pay adu nga basbasol tinaramid mo adda ni Apo Jesus nga sisasagana nga umawat ken ka, mangdalus ken ka, mangbalbaliw ken ka, laket di, sipupuso ka, nga isukom ti biyag mo kini Apo Jesus. Itan ti panawen nga isardeng tayon, iti agaramid ti basol. Ipamaysa tayo ket di, iti agbiag analinteng. Pilien tayo, noan niya iti umiso. What is right? Hantay kumanga tuladen, dagiti agar aramid ti may kaniwas. Tadigita numampay awampay ti dusa da ita ngem madagur uray ay den kabsat nga panangukom ti Dios. Katawaten danto iti nakaro adusa. Kadagitoy nga saan nga agbabawi. Isong ayaten nagayem kabsat ko kaya't mo kadi ti mawayawayaan manipod iti basol kaya't mo kadi ti agbiag anasantuan palubusam nga ni Apo Jesus. Agtaeng ken ka. Manipod ita, ken iti agnanayon. Amami nga Diyos,
iti daytoy apong aldaw, gyamang kami. Ti adal mi, pudno launay, apo nga, ti kangronan, nga parikot mi, iti daytoy alubong kat isu, iti baso. Katagyaman kami, Apo Diyos, tababaen, iti anak mo nga ni Jesus. Isu na laeng, iti makabael nga, mangwaya-waya kamo kada kami, manipod, iti panakatagabong iti baso. Ket saan na kami laeng nga waya-wayaan, Apo, iti baso no diket. Ipaayan na kami pa, tinanay, baro pa nagbiag, nusuruten mi ni Apo ming Jesus. Sapay kumangord Apo, ta manipod itakin ti agnanayon. Pilyen mi nga kanayon ni Jesus. Tapno biyag kami nga nalinteng. Makay ayo Apo ti imatang mo. Kabayatan ti panagururay mi ta si Degen nga panagsubli ti anak mo ni Jesus. Dawatan mi amin di ko ti parabol. Tinaga ni Apo mi Jesus. Amen. When ayaten nga gagayem, gagabsat, iti manen, ti naglepasan, ti adal tayo, iti daytoy nga aldaw, ket madaydayaw ni Apo Diyos, iti nabalegi launay, nga intay manen panagadal, tinasantuan na sa una. Ket inak nga rod ba, pumakadaan, o da, dagiti saludsod mo, iti daytoy nga adal, mabali mo ti ag-text, ti cellphone number ko, 0966-4408-814, mabali mo ti ag-surat, ti timag, ti pagto care of DCTP, Radyo Tiradpas, Candon City, Ilocos Sur. Inak nga rod pumakadaan, siya, iti kabsat mo, gayem mo, iti radyo ken television, Pastor Noah Hope, iti programa, Timek, Tipadto. Umay manen, ni Jesus umay manen. Sama-sama Kapit-bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino. para makamit ang isang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda lang makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho't hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas. I know life needs effort, and I know my effort always asks for gold. They help me grow and to be better every day. That's what I always
kwarta na ang mamanay. Tamasa ko lang, mayroon kayo sumayin lagi kini 2018. Di sumublan ni Christine di 2019. Ituloy mo na ito ay pararangkay na aglasat. Iti Burgos na mapanti bitlida kaya bigyan tumapay nga ili tano tikastan at dan lumasatan ng tao kaya ito'y nga ili at dati de parna titaya. So makasin na po Diyos, ituloy na nga ng putuan, nalpas ako kay ito'y rangkay ng tayo inisita at tamagaw. Tata, mayda nakita da nga kabarbaro, ada pa gam aircon dagat. Pag tiya man alaw nay, napansin da itoy nga gymnasium Mitila Burgos ket sapay kumatan. At tanto pay kurang na itoy, sinanama ka po ngagpatulong to ken na nga maddanto manan da itoy basketball court mi tinapinpinta sa to. Commitment ni ako at tinulong kami lata with Mayor Boyd, Vice Mayor Rio. Ta aming programa, projects na bayad para ti hili nga Burgos at tinulong kami lata. Awan ti kumon kontra, support kami aming projects na mabalik na may pan dito yung Burgos.
Candon City is all geared up to attain inclusive growth by leveling up our economic activities to meet the demand of our growing population and to make headway in our desired goal of becoming a smart city. Our 7-kilometer bypass road, which we name Heroes Bypass Road, ease the traffic congestion along our business central district. But more importantly, it will become our economic driver as it is the home of major government-funded projects and the main extension of our commercial and business district. Thus, it will eventually become the new city center of Candon. Among the major government projects along our 4-lane bypass road is our 8,000 seating capacity Candon City Arena and Convention Center. This will open the opportunity to the city of Candon to host major national and even international sports events and conventions, exhibits, and conferences. We made it also as a multi-purpose center for the first and second floors will be the satellite offices of national government offices. With the combined events and government offices in the center, we expect throng of people to be in and out of the center, which by the way has a unique roofing to give an artistic scenery. To complement is a hotel currently being constructed beside it to cater to tourists and visitors who will attend the programs and activities in the center. Also adjacent to the sports complex is the new LTO branch that caters to our city and of course our second district of Ilocos Sur. Another big ticket project is the construction of the Candon City Airport. The city government initiated the